Touzour dan kad sa bidze 2010, gouvernman pe propoz 591 milyon roupi pour bann proze kapital e depans kapital ki osi enkli bann donasyon ki gouvernman pe donn bann lorganizasyon para-etatik i ariv lavaler 747.5 milyon roupi. Dan son diskour bidze 2010, Minis Finans ti souliny plizyer proze prensipal ki gouvernman in konmans antreprann depi lannen pase e ki pou kontinyen lannen ki pe vini. Laplipar i bann proze dan domenn ledikasyon, medikal, lanvironnman, lezislatif e osi zidisyer. Dan domenn ledikasyon, i annan rekonstriksyon lekol primer ek lakres Mont Fleuri, konstriksyon nouvo sant formasyon maritim, en proze konzwen kot gouvernman pe finans en tyer e BADEA, Labank Arab pour Devlopman Lafrik, pe finans larestan dan sa sonm total ki 15.7 milyon roupi. En lot proze i lekol primer Ile Perseverance. Lekol primer lo zil Perseverance. Konstriksyon sa nouvo lekol primer pour deservi nouvo housing estate ki pou konmans lannen prosenn e pou ganny finanse par OFID, BADEA e gouvernman Sesel. Dan domenn lasante, i annan proze sant lasante Beau Vallon ki sipoze konplete lannen prosenn, konstriksyon sant lasante mantal Les Cannelles ki pou konmanse boner lannen prosenn a en valer 24.2 milyon roupi. I osi annan proze lopital Anse Royale ki pou kout 43 milyon roupi e ki pe finanse antyerman par gouvernman Sinwa. Minis Danny Faure ti osi anons trwa lezot proze. Pou annan en nouvo sant lasante lo zil Perseverance ki pou ganny finanse par OFID, BADEA e gouvernman Sesel. Konstriksyon pou konmanse lannen prosenn. Lekipman pour Minister Lasante, nouvo lekipman pour Lopital Victoria e National Institute of Health Studies pou kout 66 milyon roupi. Tou lekipman i ekspekte antre dan pei lannen prosenn. Minis Faure ti osi fer mansyon bann proze ki tonm anba Minister Lanvironnman, Resours Natirel ek Transpor, par egzanp, proze landfill Providence e osi konstriksyon por lapes artizanal lo Providence Industrial Estate. I osi annan plizyer proze kominoter, par egzanp, lenstalasyon lalimyer dan bann distrik, lamelyorasyon bann fasilite parey semen, parmi plizyer lezot ankor. Minis Finans ti osi anonse ki gouvernman pe fer provizyon 20 milyon roupi pour bann proze kominoter dan distrik, e sa i tonm anba Minister Devlopman Kominoter, Lazenes, Spor ek Kiltir. E proze enportan ki'n koz bokou lo la pandan sa lannen se nouvo batiman Lasanble Nasyonal e osi batiman zidisyer, de proze ki baze Ile du Port. Batiman Lasanble Nasyonal. Sa proze ti demare dan premye kar 2008, anba progranm don gouvernman Sinwa. Ankor enn fwa, tou peye e enplimante par zot e pour anviron 46 milyon roupi. Anba lagreman sa grant, gouvernman pou kontribye semen, gouvernman pou kontribye elektrisite, gouvernman pou kontribye osi delo e landscaping ki pou kout anviron 6 milyon roupi. Batiman zidisyer. Konstriksyon sa batiman i tonm en lagreman ant gouvernman Sesel e gouvernman Sinwa ki nou fek sinyen. E i osi tonm dan kad progranm Grand Government pour gouvernman. Nou pa ankor konn kou sa proze, akoz bann travay ki pe kontinyen fer, me nou'n prozekte en depans a en kou 45 milyon roupi. Bidze lannen prosenn pe fer provizyon en sonm 591 milyon roupi pour bann proze kapital. Sa i reprezant 5.34% GDP, savedir valer tou sa ki pei i ekspekte prodwi an 2010. Depans total pour lannen prosenn, an kontan bann donasyon ki gouvernman pe donn bann lorganizasyon paraetatik, i ariv 747.5 milyon roupi, ouswa 6.76% GDP. Bidze 2010 pe fer provizyon pour en sonm 129.5 milyon roupi konman development grants. En sonm 3 milyon roupi pou al pour SPTC e en sonm 126.6 milyon roupi pou al pour PUC. Contingency. Bidze 2010 pe fer provizyon pour en sonm 100 milyon roupi konman contingency. Nou'n deside servi sa contingency pour finans selman bann lenvestisman kapital ki PUC i bezwen enplimante an priyorite, anliny avek son plan lenvestisman. En lot size ki Minis in touse dan son diskour Bidze 2010, se lobzektif stratezi reform mwayen term. Lobzektif prensipal sa stratezi pour sa prosen 3 an i pour prezerv stabilite makroekonomik, asir bann langazman finansyel eksteryer ki soutenab e fer sir ki sa dezyenm zenerasyon reform striktirel i agrandi lekonomi e anmenn plis performans e efikasite ekonomik. Tan kree. Dapre Minis Finans, bi prensipal sa polisi se pour fer finans piblik vin soutenab e anmenmtan kree bann paramet pour ogmant sipor lenvestisman dan sekter piblik. Avan tou, nou le kree en sirplis fiskal ki anliny avek lobzektif soutenabilite mwayen term, prenan kont ki nou kapab kontinyen servis nou det eksteryer. Sa ava permet nou redwir dan en fason konsiderab det domestik, afen ki labank komersyal i ava annan plis larzan a zot dispozisyon pour siport proze ek devlopman dan sekter prive. Nou nouvo framework makroekonomik i gid polisi fiskal e finansyel pandan sa prosen 3 an. Apre bann sekous ki nou'n pas ladan ant 2008 e 2009, nou ekspekte lekonomi komans refer dan en fason soutenab apartir 2010. Minis i dir ki bann siny pozitif dan bann lendistri prensipal ki ede dan lagrandisman lekonomi, tel ki tourizm, in komans remonte dan dezyenm parti 2009 e lenvestisman etranzer ki al direk dan lekonomi i ekspekte remonte an 2010. Sa lenvestisman pou ganny siporte par en bon restriktirasyon det piblik eksteryer ver lafen 2009 e komansman 2010, ki pou redwir credit risk nou pei. Real GDP growth, prodwi domestik brit, in ganny prozekte pour amelyore par 4% an lannen 2010 e 5% dan lannen 2011 e 2012, pandan ki lenflasyon i sipoze reste dan low single digits. GDP pou sorti 10.3 bilyon roupi lannen 2009, pou vin 11 bilyon roupi ver lannen 2010 e 11.8 bilyon roupi dan lannen 2011 e preske 12.9 bilyon roupi dan lannen 2012. Nou pe prezimen ki to lesanz pour sa prosen mwayen term pou reste apepre menm nivo ki i ete ozordi. Defisit external current account i ekspekte elarzi ankor dan lannen 2010, an rezilta higher growth ek FDI, me redwir o mwayen term ler reveni tourizm i amelyore. Rezerv deviz etranzer in ganny prozekte pour monte gradyelman ziska en nivo lavaler preski 3 mwan lenportasyon disi lafen 2012. Minis i dir ki son target se pour annan en sirplis ki pour 7% prodwi domestik brit an 2010, 6% an 2011 e 5% an 2012. I dir ki sa nivo i anliny avek son target pour annan en soutenabilite mwayen term ki pran kont restriktirasyon konplet det eksteryer. Minis ti azoute ki sa sitiasyon a permet rediksyon en gran parti det domestik pei, ki an retour a liber plis larzan pour akseler biznes dan sekter prive.